Inshuro nyinshi ingo zisenyuka si uko urukundo ruba rwashize, ahubwo ni uko tuba twarangaye, twibagiwe kwiga imitima y'abo tubana nabo. Uyu munsi reka twibutse buri wese inshingano ze. Mugore, uri umutima w'urugo, umugabo wawe ntabwo ari igihandure, afite intege nke n'inzozi. Jya umutega amatwi nubwo yaba acecetse, menya ko icyo akeneye kurusha ibindi atari ibiryo gusa, ahubwo ari icyubahiro n'umutuzo mu rugo. Mwubake umubere inkingi yisungaho mu mbeho n'izuba. Mugabo, umugore wawe ni ururabo rugomba kuvomerwa buri munsi. Ntukaryame ngo usinzire utazi icyatumye arira cyangwa icyamusekeje. Muhe umwanya wawe, umutege amatwi kandi umushimire utuntu duto akora. Kumukunda si ukumuha amafaranga gusa, ni ukumwubakamo icyizere cy'uko ari we wa mbere kuri wowe. Urugo rwiza rurubakwa ntirwikwiza. Iga uwo mubana nk'igitabo gishya buri munsi. Niba uyu munsi mutandukanye mu bitekerezo, ejo mujye mu mishinga y'urukundo. Reka ngufashe shu. Ingo zisenyuka kubera uburangare, ariko zubakwa n'ubwenge n'ubwitange. Mukundane bitagereranywa. Mwitoze gusenga ubutitsa, mwumve icyanga cy'urukundo. Ntarirarenga. Umunsi mwiza uruta iyindi mu buzima ni uwa none. Bwije ukoze iki? Hari umuririmbyi w'umunyarwanda wagize ati, kubaka si ugusenya, ni ukugereka ibuye ku rindi. Ubu turubakisha bloc-ciment, ariko kera twari dufite ingo z'imiyenzi. Kugira ngo urugo rukomere wateragaho urubariro, umuyenzi n'igiti bikaba amahwi. Komeza ntukureho urutoki. Dusubiremo iri somo. Riri mu ndimi enye: Français, Ikinyarwanda, English na Kiswahili sanifu. Twagiye. Iri somo tugiye kurisubiramo, ni isomo ry'Igifaransa. Twahereye kwivuga, ukavuga izina ryawe wibwira abandi. Igifaransa turavuga ngo je m'appelle. Ikinyarwanda nitwa cyangwa nzwi ku izina runaka. My name is. Jina langu ni. Ndi kubibwira, let me introduce myself. Naomba nijitambulishe. Enchanté, nishimiye kubana namwe. Nice to meet you. Nafurahi kukuona. J'ai 10 ans. Mfite imyaka 10. I'm 10 years old. Nina miaka 10. Quel âge as-tu? Ufite imyaka ingahe? How old are you? Una miaka mingapi? Je suis né en. Navutse mu mwaka wa. I was born in. Nilizaliwa mwaka wa. Je m'appelle Stani. Nitwa Stani. My name is Stani. Jina langu ni Stani. J'ai 68 ans. Mfite imyaka 68. I am 68 years old. Nina miaka 68. Quel âge avez-vous? Mufite imyaka ingahe? How old are you? Una miaka ngapi? Je viens du Rwanda. Ngomoka mu Rwanda. I come from Rwanda. Natoka Rwanda. Je suis Rwandais. Ndi umunyarwanda. I'm Rwandan. Mimi ni umunyarwanda. Mon épouse est rwandaise. Umugore wanjye ni umunyarwandakazi. My wife is Rwandan. Mke wangu ni Munyarwanda. Je l'aime beaucoup. Ndamukunda cyane. I love her very much. Nampenda sana. J'habite à Bugesera. Ntuye mu Bugesera. I live in Bugesera. Naishi Bugesera. Bravo! Leçon 7 terminée. Abonnez-vous pour la leçon 8. Like si vous avez aimé. Likez la vidéo. Commentaire. Partagez votre salutation préférée. Leçon suivante, leçon 7, c'est présenté en français.
leçon précédente, leçon 6, les salutations.